Aviation Week Network video coverage from the 2025 Paris Air Show is brought to you by GE Aerospace. Le KC-390, l'avion qui évolue, est un avion de transport multimission de nouvelle génération. Il va combiner une plateforme modulable, un faible coût d'exploitation et depuis sa mise en service opérationnel pour les forces aériennes brésiliennes, c'était en 2019, il a su prouver l'ampleur de ses qualités au travers de nombreuses missions. 26 tonnes de charge utile pour le sud modulable